Ho lei rai ne'ebé iha, Parlamentu Nasionál hamutuk ho governu sei buka alternativa hodi redús gráfiku rai disputa. Kuarta-feira, loron 5 fulan Juñu tinan ne'e, Komisaun A ne'ebé trata asuntu lei no justisa hala'o audiénsia ho Ministériu de Justisa, liuhosi Prezidente Terras no Propriedades, Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade, inklui Diretór Jerál Servisu Prizionais, hodi ko'alia kona-ba problema rai disputa. Prezidente Komisaun A, Deputadu Patrocínio Fernandes afirma, durante ne'e Parlamentu Nasionál simu beibeik keixa kona-ba rai disputa nian. Tanba ne'e Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun A husu governu nu'udar responsavel ba kestaun polítika ba rai ne'ebé liga ho lei ne'ebé iha ona, oinsá mak bele redús gráfiku rai ba disputa. Parlamentu Nasionál, liuliu Komisaun A, simu beibeik keixa sira kona-ba problema disputa rai nian. Ne'e mak ami hakarak atu hetan informasaun husi governu nu'udar ezekutivu, nu'udar responsavel ba kestaun polítika rai ka terra, em relasaun ho lei sira ne'ebé maka iha ona, oinsá lei sira-nia implementasaun no intervensaun saida maka instituisaun Estadu nian, liuliu hanesan Terras Propriedade, Komisaun de Terras, Ministériu Justisa rasik atua para atu redús gráfiku disputa kona-ba rai nian. Entaun, ohin rona situasaun sira-ne'e, sira mós esplika, fó informasaun ba deputadu sira, tuir deputadu sira-nia preokupasaun, tanba preokupasaun ne'ebé deputadu sira iha mak ne'e, husi loron ba loron gráfiku disputa rai ne'e aumenta sa'e beibeik. Disputa orizontál mós iha entre komunidade ho komunidade, disputa vertikál mós iha entre autoridade ho fali komunidade, sira mós iha hotu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.